Hola amigos, estamos en el laboratorio de Frankenstein. Hoy es lunes de agosto del 2020, año de pandemia. Aquí tenemos ya un Peugeot, justamente estos carritos franceses. La mayoría de técnicos le tiene respeto, por no decir miedo, o por no decir pavor, o por no decir terror. Este es un drama. Me han traído este Peugeot para testearlo, darle un diagnóstico, pero créanme, yo también estoy que me tirito de miedo. Este carro tiene unos detalles en problemas de misfire, se llama misfire, o sea, mala mezcla, mala combustión. En realidad aquí está este símbolo malévolo, el Peugeot. Es un carrito, es una marca bastante complicada. Ahora vamos a ver, también es así que estamos buscando. Ahí está el fondo, miren. ¿Cómo es esto? Bueno, y aquí nos está haciendo perder tiempo. Acá está. Caramba, nos hace mover mucho la cámara esto. Ahí está. Ahora sí. Ya tenemos el cofre abierto. Y este es el Peugeot. Tiene una falla de mezcla. MIFIR se llama en América. Donde mezcla. Vamos a ver. Este carrito aquí en Trujillo es utilizado, miren. Aquí. Para colectivo. Ya este carro ya lo han paseado por todos los talleres, pero acá ha venido justamente a la casa de Frankenstein. Vamos a darle un pequeño arranque. Tiene... A ver. Ahí está. Ahí está. Arrancando. Aparentemente está bien. Pero no, qué complicado estos carros, ¿eh? Vamos a ver. Ya. Paramos y después que terminamos de testear, volvemos a grabar.